Uria matuko maratiruka no woneani wa kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta kuri kambuni imwe ya bururi wa India marakuhiriria. Ona gutuika Minister munene Musalia Mudavadi nierega kuga maratathi maria kambuni ya Adani eneanite kuri KAA kenda kunengerwo urugamiriri wa JKIA ni hindi marathuthurio. Uhoro ubukite ati kambuni eno nirikitie kumba ruhonge rwayo guku bururi-ini ruria ruramataga kiharo kia JKIA. Kuringana na ruhonge ruria ruramataga thuguri ya makambuni bururi-ini wa India, kambuni ya Adani Group ni yobete kambuni ingi nini ya Airports Infrastructure PLC mucini wa Nairobi ya kuramataga kiharo kia JKIA. Hamwe na mawira maria ruhonge rwa Adani rurirutaga ni kuramata kiharo, gugiaka weru, kwambatia ikiro na gutavarira maundu mothe maria marabatarania kiharo-ini kia JKIA. Ona gutuika ruhonge rwa Adani rutiambiriirie wira, ikinya ria kumba kambuni eno rironania weheani wa Adani kuhiukia kiharo kia JKIA na kuonania wirutiri wa thirikari gutigirira Adani ni manengerwo urugamiriri wa kiharo giki. Kumbwo gwa kambuni eno gukite o riria anyitite miruhonge-ini rwa ukui wa ndege makoretwo makiregana na ikinya ria kuneana JKIA. Aruti wira kiharo-ini kiu muthenya wa ira ni mararũrũnganire rire maheanite notithi ya kugoma na kurugamia mihango yothe ya ukui kiharo-ini kia Jomo Kenyatta. Hamwe na mubango wa kambuni ya Adani ni kuramata JKIA kwa miaka 30 kurihaga ciringi bilioni 3 o mwaka kuri ruhonge rwa KAA, kurihagia marihi mothe ma JKIA, kuongerera marihi mau na maita meri, na marihi mothe kiharo-ini kiu marihagio na dola cia Amerika. Oho kambuni eno werenda kunengirwo mugundo utari na mashira gutari marihi niguo gwaka mikawa ya agendi, manyumba na kundu kwa micemanio. Na thutha wa miaka 30 guthira, kambuni eno irenda guthukirwo igai ria gicunji gia 18 harĩ igana o mwaka harĩ mbeca iria JKIA iriunganagia. Adani eheanite mikana ya kiharo kingi kingicindana na JKIA gitigakwo ihinda-ini riria megukorwo guku bururi-ini, na oho metikirio kwandika raia anja wa bururi na thirikari ya Kenya kwandikanira na aria magakombithia Adani ukinyaniria mibango ya ukuria kiharo-ini kia Jomo Kenyatta. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.